Hello, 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 guys. Yadi ak yana hiton akon na videokehan nga kun diin it akon pahuwayan, pag-relax. Kun nakaka-relax. Adi, mamayabas ak yana. Kay medyo mura ko na hiya arutalan. Adi it mga bayabas, oho. Mga gudti hiya, pero, mga gudti hiya, pero marasa. Marasa talaga hiya. Nasa nira, iton kuan kuno bayabas, medicinal daw kuno nga prutas. Natuod kamo hit? Pero pahi ako natuod, kay diabetic ak. Pag nakain ak hin, iton bayabas, lalo na iton pisot, nahabubo it akon sugar. Halimbawa, nakain ak hiton aga. Pagkikinabuwasan, pag-check ko it akon sugar, dati, an ak sugar, chine-check ko ngani 120. Pag nakain ak hin ano in, hini nga bayabas, ini, native ini hiya nga bayabas, native, gudti ay hiya. Pag nakain ak, pagkikinabuwasan, it akon sugar, danay na 105, normal hiya, nagiging normal hiya. Kaya, di ko maiwasan nga hi ako. Nakita ak hin mga pisot-pisot nga bayabas, karuyag ko pagkaunon. Napupurtang kaso, kadamo man pirmi dinhi may nanmamayabas, gidamo-damo tag-ada hin an bayabas. Damo it nakabayabas hin dinhi, pero wala mga bunga yana, dara ambot. Kun kanan pag-inuuran, ada. Marasa talaga hiya. Dara ka native hiya, gudti it iya bunga. Ambot dara kanan pag-inuuran ada nga, di hiya nagpapakasulid. Ngadto yadto. Ngadto. Mga dagko nina. O nina. Ay, puti, puti, puti.